Banang Aiman Sim Shushu ya kisamla nong ilekai bat kisamla pule ki batresh tom. Kinong ilam jong seng RBOF na bhoy rombong circle kilapan long ya ke jingpun ku burom ya kisamla pule ki bapas baha ha ki arteli ki kerdan pule. Kata ha ka SSLC bat ka HSSLC. Bat kumju ru ya ki sangut kisamla ki balalong ke nuksa na benta ki weipat kisamla ki bujukit kya ban yesim benta ha ki jing ilekai baper. Kisamla pule ki belayo pediang ya ka kusnam kilong uba kerpang khar umnoi ubayo khandai pu 8% ka aijing singan mukti ka bayo khandai pu wei 0.1% upaila remdor el nongrum ubayo nyo pu khandai 0.1% ka iba yasuk el marchelong ka bayo nyo pu pra 0.1% uban kit dor rumpei ubayo nyo pu 100.1% bat ukham tebit bun rembai ubayo nyo pu san 0.1%. Kisamla ki belayo jingpun ku buram na benta ka jingla jongki ban kit khia hagi kami lekai ki kenthop ya uba git borlang kharlukhi buyo kumu best assistant coach under 17 boys of Meghalaya haga Indo French football tournament kabla penlong hari France kabadang sudapshan nangta ubiang bok umba ubayo ya ka award weightlifting haga 67 kg category kabadang sudap long hanong po kabla penlong daga Riboy Weightlifting Association bat ka Meghalaya Weightlifting Association. Uker bok lang hing ubayo ya ka award second place Meghalaya Kickboxing Wako India male category 51 kg kabala penlong da ka Wako India Kickboxing Wako Federation kabadang sudapshan bat ka aneka lengdo moplang kabayo ya ka bronze medal ha ka individual karate kumait category jong 6 Meghalaya Games arhajar arpsan. Hagani skilai don lang ru presiden ka RBOF Eastern Zone uba Mbok Shadap nang ta uba spirit hing ubri presiden ke Bhoy Rombong Circle uba Lamprang Rempe ubri education secretary urang ba sinong lum shopping uba ham jengai hing bat kum juro kid khot keseng na kaneng circle bat ki kimi kpa jong ki kena. Kini kor komputer kiba internet bador badar ni di hajan jongpi hangne hadukan jongi hanong po town shopping complex Harishan Enterprise haka kamera kaba shispa iway refurbished laptop but desktop punhau number pra iway layar not saw pra sansau lane pra lainyo arnyo sawar riunyo.